Хуссар Ирыстоны ӕвзӕрстыты ӕмбулы парти Иугонд Ирыстон. Ӕвзарджытӕ йын радтой 3276 хъӕлӕсы. Дыккаг бынаты ис Адӕмон парти. Чи йыл схъӕлӕс кодта, уыдон баисты 1790 адӕймаджы. Ӕртыккӕгтӕ систы парти Ныхасы минӕвӕрттӕ. Ис сӕм 1171 хъӕлӕсы. Кӕронбӕттӕны бӕрӕггӕнӕнтӕ бӕлвырд нӕма сты. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Хуссар Ирыстоны ӕвзӕрстой парламентмӕ депутатты, схъӕлӕс кодтой ӕвзарджыты 65 процентӕй фылдӕр. Ӕдӕппӕтӕй ахсджиаг политикон цауы рӕстӕг куыстой 77 ӕвзарӕн хайады, уыдонӕй 73 Хуссар Ирыстоны, дыууӕ та Цӕгаты. Фӕйнӕ иу ӕвзарӕн хайады куыста Хуссар Ирыстоны минӕварады Мӕскуыйы ӕмӕ Сухумы. Ӕвзӕрстытӕ арӕзт уыдысты ӕмхӕццӕ бӕлвырд системӕмӕ гӕсгӕ. Уый фӕлгӕты парламенты нысангонд ис 34 бынаты. Се рдӕгмӕ сын депутаттӕ бахаудзысты партийы номхыгъдмӕ гӕсгӕ, ӕдӕппӕтӕй та ӕвзӕрстыты архайдтой авд партийы. Иннӕ бынӕттӕм кандидаттӕ сӕ ных сарӕзтой иумандатон зылдтӕй. Хыгъды фӕнысан кодтой 98 адӕймаджы. Уыдонӕй ӕхсай сты партийы минӕвӕрттӕ, 38 та хӕдбар кандидаттӕ. Ӕвзӕрстытӕм сӕ хъус дардтой ӕвдай цӕстдарӕджы дунейы 15 бӕстӕйӕ. Ӕхсӕз дзы уыдысты Уӕрӕсе, Абхази, Луганск ӕмӕ Донецкы адӕмон республикӕтӕй. Уымӕй уӕлдай ма Хуссар Ирыстонмӕ сӕмбӕлдысты Германи, Финлянди, Бельги, Япони ӕмӕ Италийӕ. Уыдон ӕвзӕрстыты цыдӕн скодтой стыр аргъ. Махӕн тынг ӕхсызгон у республикӕйӕн ахӕм ахсджиаг бон, мах сӕ фарсмӕ хорз хӕларау кӕй ӕрбалӕудыстӕм, уый. Ӕвзӕрстыты тыххӕй мӕ куы бафӕрсат, уӕд мӕ бон хъӕддыхӕй зӕгъын у, бӕрзонд ӕмвӕзадыл арӕзт кӕй сты, уый. Адӕм ӕвзарӕн къамисмӕ цыдысты бирӕгӕйттӕй. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ цӕрджытӕ сӕ фидӕныл хъуыды кӕнынц, хуыздӕрырдӕм аивынмӕ йыл сӕхӕдӕг архайынц.